Baa mangko randang tu pangulu samba, lai tantu di awak. Hanyo lupo ampek pangulu di Minangkabau. Pangulu kue pinyaram namonyo, lai ado jo siko lai. Dalam alek-alek lai ado ko. Pangulu samba randang namonyo, lai ado jo lai. Pangulu urang padusi bundo kanduang galanyo, lai ado jo lai. Pangulu kaum niniak mamak bagala datuaknyo, lai cukuik jo lai. Baik, alhamdulillah. Baa mangko randang pangulu samba? Sia nan bisa manjalehkan? Baa mangko randang tu pangulu samba, lai tantu di awak. Banyak nan ndak tahu. Iyo, dek karano nyo nan paliang tuo, disabuik pangulu samba. Apo maknanyo? Pangulu samba tu mangacaunyo ndak buliah ditimbo. Lai urang nan manimbo mangacau randang ko? Artinyo, kito jo bundo kanduang ko, jo kami niniak mamak, jan manimbo-nimbo etongan dalam nagari, jan manimbo-nimbo etongan di dalam jorong, jan manimbo-nimbo etongan dalam nan sanenek, jan manimbo-nimbo etongan dalam nan saparuik. Ndak buliah doh. Baa mangacau randang ko? Tulak raiah. Tulak di tapi, raiah ka tangah, tulak di tangah, raiah ka tapi, sodok di suok, di kida lingkuik ka dalam, sodok di suok, lingkuik ka kida, kan itu? Sasakali di kaleongan itu ah. Tulak raiah awak barundiang bundo kanduang ko jo niniak mamak. Jan ka lamak di awak surang sajo. Jan basiindak sajo lo, sabab padusi ko, kalau nyo katiko jadi urang padusi, nyo masih pacik mah. Nyo ndak jadi, ndak manganggam doh. Di dalam adaik bundo kanduang ko, abun puro ganggaman kunci. Nyo ndak masih pacik, ndak buliah pacik doh. Kalau masih pacik, nyo masih gantuang mah. Nan ma nan lah lapeh ka inyo, pitih diagiah lakinyo, lah manyalang laki ado jo nan tak dapek dek. Iyo pilik urang padusi tu ciek-ciek. Ciek-ciek tu dek ko, ko yakin dek. Ciek-ciek ado urang padusi ko kawan ambo bana. Nyo balian cincin ring. Balah rotan tu dek lakinyo, cincin duo ameh nan padu, ndak bolong di tangah doh. Nan padunyo, abai ado rantai dek ampek siko. Tangah duo, satahun 2 bulan kamudian, tasasak lakinyo tu. Lah manyalang nyo ka bini ndak dapek. Bagitu piliknyo urang padusi ko nan itu, eh. Ndak. Bapelok saketek ka kida. Baliak dari randang tadi. Itu mangkonyo randang itu pangulu samba. Mangacau randang indak ditimbo, aratinyo kito di rumah tanggo jan manimbo-nimbo etongan sampai ka nagari. Baa nan manimbo etongan mah nanti. Batigo awak balain induak katigonyo. Umpamonyo, ka anak nan iko awak ngecek, "Eh, iko sakali. Jo anak etek ko tu agak ragu den dulu iko, iko." Tibo dari siko. Rajin-rajin lah kau sakolah, yo, kau lah paliang etek. Kau punyo kau kalai, lai nampak di buku nan elok. Ati-atilah kau, jo kaluarga kau. Tu manimbo etongan lah bacakaknyo. Ado nan tak tahu nan bicaro di dalam kaum ko nyo. Cakak. Itu manimbo-nimbo etongan tu mangko pangulu samba tu randang. Ah, pangulu samba tu randang.